Nitwa Nzambimana Fils Edouard, nkorera muri Swa Burundi. Yego, ndubatse, mfise umukenyezi umwe n'abana bane. Yego, nk'uko umuntu wese yagomba kwiyungunganya asaba ingurane, jewe narasavye ingurane, nayisavye turi mu mugwi. Ico gihe nakora muri Swa Burundi, yari projet y'imyaka 3. Tugitangura projet rero, turaja hamwe nabo tubona twumvikana, tubona twoshira hamwe bose twarakorana muri projet. Ico gihe tuca turaja hamwe dushika abantu 20, tuca turatangura processus y'isi yo gusaba crédit mu banki CRDB. Baratubwira ibisabwa, turabirondera, tumaze kubikwiza, hanyuma muri banki CRDB twariko turasabamwo crédit, baca batugira inama yuko twosaba assurance y'iyo crédit yacu muri assurance Big V, tuca turayifata. Hanyuma haheze iminsi mikeyi baca baraduhaye amafaranga twebwe twari twemeranije ko baduha, kandi ntiyari amahera make. Crédit turayigenda mbere, turiko hageze hagati nko mu mezi nka 16, bamwe baca barashaka kwiyongera crédit, kubera agahera inyuma y'umwaka baratwongera amafaranga, hariho pourcentage batwongererako, tubona agashara karisununuye bukeyi, bamwe bashaka kwiyongera. Naho nyene turaca turagenda turababwira bamwe muri CRDB, hariho amahera tubona mwoshobora kutwongera, tukongera tukiyungunganya, baca baratwemerera. Naho nyene byasaba ko tuca tuja muri yo assurance Big V, niyo crédit nyene baca barayasira. Turabandanya, hasigaye amezi 4 kugira ngo crédit ihere kwishurwa, 4 kuri bamwe n'3 ku bandi. Harasigaye amezi 3 ku batiyongeye, hakaba hasigaye n'amezi 4 ku bari biyongeye. Akazi kaca karahera involontairement. Ngira ngo benshi mushobora kuba mwaravyumvise ingingo zafashwe n'umukuru w'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika co guhagarika amaproje atari make muri Afrika no mu bindi bihugu. Twebwe rero vyaradukozeko, abakozi bari muri iyo projet akazi kaca karahagarara. Hanyuma tuca turiyumvira ngene turi bubigire, amakredi y'abandi twafashe turata umutwe, mugabo tureka tuje kuvuga muri banke ivyadushikiye. Tuca turababwira tuti ariko crédit zacu zari assurées muri assurance Big V, reka turabe rero ngene tubigenza. Muri banke baca baratubwira ati reka turabe ico amategeko avuga, ati namwebwe genda muri ico amategeko avuga. Duca turasubira muri za contrat, turasoma, tuca turabona yuko mu vyo assurance twari twumvikanye, la perte d'emploi involontaire yarimwo mu vyo baca bakuvura. Banki tuca turaza turababwira tuti heraba birimwo, ati rero ntimugarukire ngaha gusa, ca mugenda no muri assurance, mugende ku assureur nawe muyimusigurire. Yari assurance, ni assurance nyene Big V. Turagenda turayisigura, baratwakira, baratwereka ubijejwe, turayaga. Ngacu baratubwira ati natwe reka tugire amatohoza yacu, ati kubera ntidushobora gutanga amafaranga gutyo gusa. Yego, bashobora kuba baragize amatohoza muri banke, minga baragize n'amatohoza muri INSS, kubera umukozi ariko arakora mu isanzwe baramukotiriza muri INSS, atariko arakora ugiye muri INSS ubibona yuko bahagaritse kumukotiriza. Hashobora kuba haragize n'andi matohoza, turarindira. Sinibuka umwanya, muga hashobora kuba haciye nk'ukwezi canke amezi 2. Mu nyuma turaja muri banki, turababwira tuti: "None vya bintu vyacu gute?" Tutamwebwe ntimuzohava mudushira muri liste noire, ntimuzohava mutugirira nabi. Ngo ya, ngo mwebwe ko mwabimenyesheje. Entre temps nsubiye inyuma, bari batubwiye ati: "Nimwandike." Turandikira abategerezwa kwandikirwa, hanyuma ati: "Rero mwebwe ca muja murabaza aho bigeze, muje murabaza aho bigeze." Turashishikara, tuca turabaza, turabaza. Haheze rero nk'ayo mezi 2, niho batubwira ati: "Ibintu turabona mwebwe muri mu bazoronka iyo ndishi." Tuca turanezerwa bose abo twari kumwe muri groupe. Je ninjye nayo ndongoye iyo groupe. Ni ukuri baravuga bati: "Ibi bintu, aba bantu ntibayaga amasigara cicaro." Assurance Big V twebwe yaraduhamagaye bivanye n'ivyo bariko baravugana na banki, baratwereka urupapuro rwari rwanditseko abantu bose basabye crédit, baratwereka n'amahera bari basigaje, umwe wese yari asigaje kuriha. Ati: "Mubona ari ibi?" Tubona birahuye ni n'amezi twari dusigaje kuriha. Tuti: "Nibyo." Ngo: "Sawa." Kugenda rero ngo ibindi tugera tubikurikirane. Birabandanya, birabandanya, tuguma tubaza, bati: "Rindira." Ati: "Turatanguye processus." Ati: "Hariho usinya, atarasinya." Tukabaza bati: "Bigeze aha?" Bakatubwira niveau bigezeko, gushika naho bavuga bati: "OV zigira zisohoke." Hanyuma assurance Big V imaze kutubwira ko igize OV, twararindiriye nk'umunsi umwe canke sinibuka, umenga ni iminsi 2. Muri CRD baca batubwira ati ya mahera umwe wese yari asigaje kuriha, timuribuka bamwe ko bari basigaje amezi 3, abandi amezi 4, ati amahera yose assurance Big V ivuze ko iyarishe yose, kandi baduhaye na OV, menga ari ipapuro babarungikira. Hanyuma baca baratubwira ati: "Mwebwe rero genda amahoro." Natwe tubona gutezuka, umutima urasubira mu nda. Abari bafite imyitwarariko bamwe batabatangwa naho twari dushomereye twese, catangura kuca kwiha agacupa bifelicita, kuko hari umutwaro wari utuvuyeko. Yego kabisa. Jewe ni kubera ntoronka akazi muri assurance Big V. Ahandi hoho nogiye nkabwira abantu bakora mu mashirahamwe, mu masosiyete atandukanye, ndazi ko henshi bakunda kubaha ama crédit nkuko natwe bari bayiduhaye, nkababwira ko nukuri batahure akamaro ko kwasirisha ama crédit yabo. Kandi nanje ahantu nobahanura ni muri assurance Big V, kubera ibyiza nahabonye ko batayaga amasigara cicaro, canke ahantu n'uwundi wese iyo bafise ikintu yasirisha, yuko yokwegera assurance Big V, kuko narabonye n'ukuri yuko ibyo musezeranye babikurikiza, novuga 100%.